Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Son zamanlarda kanalda incelemesini yapmış olduğum mekanik veya membran klavyelerinin inceleme videolarının altına yorum olarak Conflon V5 klavyesi hakkında birçok soru geldiğini fark ettim. Genel olarak Conflon V5'in kalitesi hakkında ve alınıp alınmayacağı noktasında sorular geliyordu. Çok fazla pahalı bir klavye değil ve mekanik klavye olduğu için tabii ki ilgi görüyor. Çok fazla da soru gelince ben de alıp sizler için denemek istedim. Yaklaşık bir haftadır bende klavye. İyi gördüğüm taraflarda oldu, kötü gördüğüm taraflarda oldu. Onları sizlere tabii ki videonun ilerleyen süreçlerinde belirteceğim. Şimdi inceleme videosuna geçeceğiz. İncelemekle kalmayacağım arkadaşlar bu klavyeyi. İçinizden bir arkadaşa çekilişle hediye edeceğim. Çekiliş şartlarını videonun ilerleyen süreçlerinde açıklayacağım. Videodan ayrılmayın. Ayrıca videonun açıklamalar kısmına da bırakıyorum. İsterseniz şimdi klavyenin kutu açılışını gerçekleştirelim ve daha sonrasında klavyenin teknik özelliklerine detaylıca bakalım. Klavye kutusunun ön yüzeyine baktığımızda klavyenin kendisini görüyoruz ve üzerinde RGB ışıklandırmalara benzese de aslında RGB ışıklandırma yok arkadaşlar, ama RGB ışıklandırmaya da yakın bir ışıklandırma sistemi var. Ondan detaylıca bahsedeceğim. Kutu içeriğinden ise bir adet Türkçe dil desteği olmayan kullanım kılavuzu çıkıyor ve içerisinde garanti belgesi kısmı bulunmuyor. Büyük ihtimal o olayı faturayla hallediyoruz diye düşünüyorum. Evet, klavyeyi kutusundan çıkardık ve duyduğunuz üzere mavi switch arkadaşlar. Kırmızı switchli olanlar da varmış. Benim almış olduğum mavi switchliydi. Neyse, görüntü olarak klavyeye baktığımızda düz bir kalıbı olduğunu, düz bir gövdesi olduğunu görüyoruz. Sade bir görüntüye sahip ve bilek destek dayanağı olmayan bir klavye arkadaşlar. Söylediğim gibi sade bir gövde tasarımı kullanılmış. Ön tarafta klavyeye şöyle baktığımda siyah tuşları görüyorum ve gövde gri renkli arkadaşlar ve metal tasarım bu noktada kullanılmış. Sadece üst taraf, ama arka taraf yine ABS plastik. Bunun dışında arkadaşlar tuşlar lazer kesimli olduğunu görüyorum ve sadece Türkçe karakterler bu noktada sonradan baskı yapılmış. Onlar da lazer kesim olsa tabii ki daha iyi olurdu ve baktığımda F1'den F12'ye kadar tuşları görüyorum ve üzerinde herhangi bir kısa yol tuşu yok arkadaşlar. Ama kutusunun arka tarafına baktığımda F1'den F12'ye kadar multimedya kısa yol tuşlarının olduğu söylenmiş, ama burada tuş üzerine baskı yapılmamış, ama yine bu tuşları biz kısa yol olarak kullanıyoruz. Tabii ki unutabiliriz. F1 ne işe yarıyordu kısa yola, F9 ne işe yarıyordu diye unutabiliriz. Baskı olsa daha iyi olurdu arkadaşlar, kafada kalması anlamında. Bazı tuşlar üzerinde de yine baskı yapılmış arkadaşlar. Lazerleme yapılmamış. Lazerleme olsa tabii ki daha iyi olurdu. Hem de aydınlatma daha güzel bir şekilde görünüyor. Ve klavyenin sağ üst köşesine baktığımda burada Conflon yazısını görüyorum ve burada bildirim ışıkları var. Bildirim ışıkları gerçekten çok canlı arkadaşlar. Akşamları göz alacak kadar ışık şiddeti yayıyorlar yani. Biraz daha kısık olsaydı, orantılı bir şekilde ışık şiddeti olsa daha iyi olurdu. Ve klavyenin bağlantı kablosuna geldiğimizde ise 1,5 metre uzunluğunda örgülü bir kablo bağlantısını bu noktada görüyoruz arkadaşlar. Klavyenin arka tarafına geldiğimizde ise burada tamamen ABS plastikten gövde altını görmekteyiz ve burada yükseklik alçaklık ayakları bulunuyor ve küçük iki tane de sürtünmeyi azaltmak için yumuşak ayakçıklar bulunuyor. Genel olarak tuş hissiyatı güzel arkadaşlar. Çok fazla pürüzlü bir yüzeye sahip değil veya çok pürüzsüz değil. Orta düzeyde yapılmış, tadında yapılmış. O yüzden tuş hissiyatını ben beğendim. Bilek destek dayanağı olsa bence daha iyi olurdu arkadaşlar. Ben de bilek destek dayanağı seven kullanıcılardanım. Tak çıkar şeklinde olsaydı en azından kullanmak istemeyen çıkartabilirdi. Belki de bilek destek dayanağı olan versiyonlar da ilerleyen süreçlerde gelir. Genel olarak klavyenin sahip olduğu tasarım bu şekildeydi arkadaşlar. Siyah tuşlar altında gri bir gövdeye sahip ve sade bir gövde tasarımı kullanılmış. Klavyenin sahip olduğu teknik özelliklere doğru yavaşça gelirsek, teknik özellikler kısmında sizlere çok fazla bilgi veremeyeceğim arkadaşlar. Sadece mekanik switchli olduğunu ve mavi switchli olduğunu söyleyebilirim. Çünkü ne kutu içerisinden çıkan kullanım kılavuzunda, ne de sahip olduğu internet sitesinde, ne de kutu üzerinde herhangi bir bilgiye yer verilmemiş arkadaşlar. Klavye bağlantıyı kaç Hz'de yapıyor veya hangi switch kullanılmış veya kaç milyon tıklama ömrüne sahip gibi bilgilere kesinlikle yer verilmemiş. Bu noktada gerçekten eksi puan aldığını söyleyebilirim. Çünkü en azından klavyenin sahip olduğu bilgilerden bahsedilseydi, teknik özelliklerden bahsedilseydi, sadece uzunluğundan, gövdesinin büyüklüğünden bahsedilmiş. Bu noktada bence marka çok yetersiz kalmış. Çünkü alan kullanıcıya siz bu bilgileri vermeniz gerekiyor. Kutu üzerinden vermeniz gerekiyor. En azından, çünkü benim bu zamana kadar incelemiş olduğum tüm klavyelerde kutunun arka tarafını çevirdiğimiz zaman klavyenin sahip olduğu membran veya mekanik olsun switch hakkında bilgi veriyor veya bağlantı hızı hakkında veya tuş ömrü, tuş basım ömrü hakkında bilgi veriyor. Bu noktada ben gerçekten çok şaşırdım bilgi vermemesi yönünde. Neyse dostlar, şimdi klavyeyi bilgisayara bağlayalım ve beğendiğim ışıklandırmasından da detaylıca bahsedelim. Daha sonrasında videoyu sonlandırmak için burada tekrar buluşalım. Klavyenin ışıklandırmasına baktığımızda genel olarak çok üst düzey canlı bir ışıklandırması yok. RGB ışıklandırma mı, rainbow ışıklandırma, bu noktada kararı nasıl vereceğiz? İstediğimiz tuşa biz istediğimiz renk atamasını yapabiliyorsak
Bu RGB ışıklandırmadır arkadaşlar. Bu klavyede böyle bir şey yapamıyoruz. O zaman bu klavye RGB ışıklandırma değildir. Ama Rainbow ışıklandırma da değil. Rainbow ışıklandırmaya göre daha üst düzey bir ışıklandırması olduğunu da söyleyebilirim. Bu klavyede şöyle bir ışıklandırma kullanılmış. Her bir tuş dizilimine, her bir sıraya arkadaşlar farklı renk verilmiş. Sadece o rengi kullanabiliyoruz ama. Örneğin en alt mor, onun bir üstü mavi, onun bir üstü yeşil, onun bir üstü sarı, turuncu ve en üstteki tuşlar ise kırmızı olarak yanıyor arkadaşlar. Yani bunun dışında bu tuşa farklı bir ışıklandırma veremiyoruz. Sadece kırmızı olarak yanıyor. Bildirim ışığı gerçekten çok canlı. Özellikle akşamlar karanlık ortamlarda bayağı bir canlanıyor. Onun için daha ortalarda, daha kısık seviyelerde tutulabilirdi. Klavyenin sahip olduğu aydınlatmadaki modlara geldiğimizde ise toplamda 25 adet mod bizi karşılıyor. Bence gayet yeterli arkadaşlar. Hatta fazla bile. Fn tuşuyla yine kontrolü sağlıyoruz ve insert tuşu, home tuşu, page up tuşu, page down tuşu ve delete tuşu, yani 5 adet tuş var. Her birinde 5'er tane mod var. Toplamda 25 modla klavye üzerindeki aydınlatmaları kontrol ediyoruz. Işıklandırmanın şiddetini de yine Fn tuşuna basarak yukarı aşağı tuşlarıyla ışıklandırmanın şiddetini ayarlayabiliyoruz. Ayrıca sağ sol tuşlarına basarak seçtiğimiz mod hareketli bir modsa eğer onun yine hareket hızını da buradan sağ sol tuşlarıyla ayarlayabiliyoruz. Örneğin Fn tuşuna basalım ve Page Up tuşuna basalım. Bu şekilde bir modla karşılaşıyoruz. Yukarıdan aşağı doğru akan bir yazı var. Ortada tekrar buluşuyor ve tekrardan Page Up basalım. Bu defa klavye etrafında dönüyor. Ortaya doğru birleşiyor. Tekrar basalım. Yukarıdan aşağıdan kayarak ortada birleşen ışıkları görüyoruz. Tekrardan basalım. Bu şekilde bir mod var ve tekrardan basalım. Gördüğünüz gibi tekrardan aynı modlara geri dönüş yapıyor. Yani toplamda her tuşta 5 tane tuşta 5'er tane mod var. Toplamda 25 mod var. Örneğin delete tuşuna basalım Fn tuşuyla beraber. Sağdan sola doğru nefes alarak kayan ışıklandırmayı görüyoruz. Akan ışıklandırmanın hızını arttırabilir miyiz? Bu şekilde sağ tuşa basarak Fn tuşuyla beraber sağ yön tuşuna doğru basarak gördüğünüz gibi akan ışıklandırmanın hızını arttırabiliyoruz veya tekrardan sol yön tuşuna basarak yavaşlatabiliyorsunuz. Home tuşundaki moda bakarsak eğer şöyle bastığımız tuşun etrafına doğru yayılan bir ışıklandırma görüyorsunuz. Tekrardan Home tuşuyla bir bakalım. Bastığımız tuşun hizasındaki tuşları ışıklandırdığını görüyoruz. Tekrardan basalım. Bastığımız tuşta sadece aydınlatma, ışıklandırma oluyor ve tekrardan söndüğünü görebiliyorsunuz. Tekrardan Home tuşuna basalım. En baştaki sade moda geçti şu an. Işıklandırma çeşidi olarak bence gayet yeterli seviyede moda sahip. Fiyat performans noktasında bir klavye olduğu için o noktada da RGB ışıklandırma olmayabilir. Ama buna rağmen güzel bir ışıklandırma ortaya çıkmış. Evet arkadaşlar, yavaşça videonun sonuna geldik artık. Söylediğim gibi çekilişte içinizden bir arkadaşa bu klavyeyi hediye edeceğim. Çekiliş şartları her çekilişte olduğu gibi Instagram'dan paylaşmış olduğum klavye hakkındaki gönderiyi beğenerek altına 3 arkadaşınızı etiketlemek. Ayrıca kanala hala abone değilseniz kanala abone olup bu videoyu beğenip ve klavye hakkında videonun altına bir adet yorum bırakmak. Genel olarak klavyenin sahip olduğu teknik özelliklere ve görüntüye baktığımızda tam anlamıyla bir fiyat performans ürünü olduğunu görüyoruz. Bir haftalık kullanım sürecinde de her ne kadar klavyenin sahip olduğu teknik özellikleri bilmesem de klavyeyi kullanırken herhangi bir gecikme sorunuyla, lag sorunuyla, takılma sorunuyla karşılaşmadım. Yani bu bir haftalık süre içerisinde belki ilerleyen süreçlerde herhangi bir sıkıntı çıkabilir klavyede veya çıkmayabilir. Ama yine de membran klavye parasına mekanik klavye alıp kullanmak isteyen arkadaşlar olabilir. Onlar bu klavyeyi tercih edebilirler. Işıklandırmasını beğendim arkadaşlar. Çok üst düzey bir ışıklandırması yok. Ama kötü bir ışıklandırması da yok. RGB ışıklandırma değil ama Rainbow ışıklandırma da değil. RGB ışıklandırma yakın bir ışıklandırma olmuş. Sadece her tuşa istediğimiz ışıklandırmayı atayamıyoruz. O noktada yine fiyat performans noktasında bir ürün olduğunu düşündüğümüz zaman yeterli kalacaktır diye düşünüyorum. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik dostlar. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana ve video desteğinizi gösterin. Klavye hakkında kafanıza takılan sorular olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.